Tur siman mi ta acompaña nan y tur siman of nan ta acompaña mi, ami ta acompaña nan den e bario y nan tin basta aña ta pidiendo un mehoracion di nan situacion. Nan a keda pega durante 8 aña na un 7000 florin, mientras cu na DOW nan ta haya 9000 florin. Y pa nan, naturalmente, e discrepancia ta un dolor hopi grandi y nos a papia cu Selimar pa wak con nos mehora e situacion. Nos a pidi, en todo caso, un 1000 florin extra. Nan lo kier mas y nos lo keda lucha p'esey. Y nos a pidi tambe pa, en bes di e contract nan 3 aña, pasa na 5 aña. Awor nan tin mas seguransa di unda nan ta para. Gobierno tin 5 luna sinta, ya caba a hiba dos reunion cu Selimar riba e tema specifico aki y cu DOW tambe, por cierto, y nos ta spera cu dentro di corto nos por bolbe cu manera cu nos a bisa cu nos tin cu bolbe cos. Lo cual ta importante ta pa nos comunidad hopi biaha realisa cu e trabou cu ta wordo haci den bario aki a bira hopi hopi mas pisa, pasobra cu antes na mayoria di nan ta wordo ingezet pa corta mata cant'i caminda, pero awor nan tin un dobbel funccion. Tin dump tur rond di Aruba, kiermen nan tin cu bay hasi limpi, piki sushi, caminda cu esaki ta wordo deposita. Na mes caminda nos ta spera di nan ainda pa hasi snoeiwerk cant'i caminda y tene cant'i caminda limpi. Y esey ta hasi e trabou dobbel mas pisa tambe y cu merece un compensacion husto. Kere nos tin cu bay stap den stap. Nos sa cu Selimar ta un compania cu nos ta trahando duro pa e por ta ariba su pianan, kiermen lo cual a perde durante COVID ta algo cu nos tin cu mira riba dje, pero mi ta kere importante ta cu dentro di corto nan ta un mehoracion. Di manera mi a bisa, a pesar di e situacion, por lo menos 1000 florin extra y un contract di 5 aña. Cu 1000 florin por ta no ta tur lo cual ta desea, ta algo cu bo por mira tambe na gasto nan cu nan ta haci. Ora bo wak kico nan ta gasta na cadena pa e chainsaw nan cu nan ta usa, bo wak kico nan ta gasta na gasolin pa nan pick-up nan, etc. Y e costo di bida, manera cu el a subi, ta haci cu e costo nan pa un persona cu tin un contract cant'i caminda asina ta altisimo y nan ta haci un trabou importante pa nos comunidad.